Let's come to the part where dem talk say me kpai my friend just because say I wan inherit her property. I wan come. Na so I carry the children because say my enemy never born. I get pikin o. I get one daughter. My enemy never born. And he carry am and he carry biene because me so ro wa ge wa abi wa ni ve ya gwa le picture ni ya wa ni ve do ma wa e because he dey mwe picture ve ni. You might don't understand. Then why I tie for this Europe, e easy to adopt pikin. Then when I'm ready to adoption can take 8 years. Eredu wa ni bungi ngwina eh. Ehun la wa rere ne o se wa na yi reason say. You guys coming out to say, he don go carry am o, he don do this one o, he don, I just look at you guys and say, ah, why are these people like this? Why are you guys like this? So, then you guys dragging Sharon's friends, calling them fake, that they are not good. Saying that wetin they get from Sharon. Well, lie to lie. The only people wey dey get something from Sharon, na be the friends wey get for Nigeria. Now they get things from Sharon. You see those are friends for Europe. Now Sharon dey get things from them. Sharon, you dey see me for where you dey. Now she, why be very you say, iya iya ne Sharon as a person. They tried for her. They did their best for her. Many of them sef, masho ya Sharon, masho ya Sharon me ya me Sharon anything as friends. I don't think so. Because Sharon is always telling me nice things about her friends. Oh, now so this one help me oh. Her baby shower oh, her everything oh. Now that her friend wey they call Lizzie, now she organize everything. 1 naira I pay her because na friends dey. Na wetin she like to do for her friend. The one wey dey Germany, Winifred, na so that one dey take care of her if she go there. Or ako that Winifred dey Sharon dey all the poof. But so a boy do arodukun. None ya lay that way me and at the end today. You guys are calling all of them fake friends. Say they not be better friends. Say they be of or say no or say no oga. Sharon would not be happy with that because Sharon knew her friends were always there for her. So I don't know why you guys are trying to paint everything around as if say na only benefit na friends dey get from Sharon, whereas na the other way round. Those one wey dey Nigeria, they dey benefit from Sharon because they know how she dey go, dey do shopping wey wan take go dash them. But you see, we wey dey Europe here, na Sharon dey always dey benefit, and we are glad. I was always glad to give her because I took her like a younger sister and a friend. She dey call me big sis. If you go her post, you go see her, she say big sis. Because she be person wey go fit, I fit, ye tin banu awe kene Sharon, ye ya kan, ye kan. Eri ma ye ma yegu, awa banu ma kan, ye kan wo wa. Because of trust. You know when you trust somebody, why mo wege, why ke Sharon banu awe kene me soje? Because all mo are ya ti ya video eh. But when you mega aje, oh wa free wa no ma iva wa kan yo kan re amu yegu ya VSF. That is how close and trustworthy we were to each other. So all those parts wey una dey talk, all those things wey una dey talk, I don't know where the quarrel start. Wey una dey talk say I dey quarrel with Mama Sharon. It didn't start from me because you guys are accusing me saying na me send Osamede and Goldie. Osamede dey come Italy all the time. Osamede was in Italy in May. We even follow Sharon go party. Sharon invite us go party. Osamede even talk for Sharon front say, why your mama no dey help you carry pikin? Oh, that regional tie. Sharon, when Sharon wey no ya go, Ima only take do tell me Sharon tie. Sharon replied. I guess that was why Osamede said what she said. Osamede is an adult. Some people go tell her wetin go talk. I didn't even know Osamede did that video. It was Sharon's mom that called my attention. That day, I took Mimi to the hospital because I was supposed na call a doctor, na come doctor gave no soon in case he be kind of na me. So that day, I called Sharon brother. I said, "Follow me. Make you sef go know where Mimi doctor dey." Now we take go. As we dey come back, Mimi say he wan chop McDonald's. Now we enter McDonald's. As I reach, I see say I get four missed call because I silent my phone. I no come WhatsApp for like 4 days. I no enter because I no wan talk. I see her mom call. I see four missed calls. I call the mom back. "Mommy, what's here?" They yes say, "What's sunu?" Or what's Osamede wey video? How Osamede? Or see one in wagbaje ze. And I say, "Okay, okay." The video no need here. What wa agun yen gwana okay ya ya ge. Ni rie number Osamede ni yen ni call eh. Ima rie number ni ne because ima on anybody humiliate just even. Ima o, because that was Monday. Sharon we Friday. Why Monday? Just few days. Why? Why are we even? talking about? Why are we even going to go? Na she drag me enter social media. If not, maybe I for never even come social media. As I look the video, now I come show Sharon brother the video. He's my witness. That was how I knew Osamede did the video. Then the other girl, na Sharon very good friend also. That one was even always going to Sharon's mother's house every day. Me, I was not going every day, but I dey go. That one, I no dey go. That's a very big lie. I was there even on Sunday. I dey go there with Mimi. Because of Mimi, na make me no dey go regularly, because if Mimi enter that place, the first thing she says is, "Mommy, mommy." The thing dey break my heart. I no understand una. And for me to dey go my friend wey die house, the thing dey break my heart. Anytime I see that house, my heart dey break. I don't know if you guys don't feel it. Me, I dey feel am. Na make I no dey go there every day. Wetin I wan go dey do for there every day? House wey we plan say we go even put for rent, take go buy another house, go dey go buy. Sharon was planning to buy another house, use this house take dey do mortgage, use the rent take dey do pay mortgage. Me going there brings a lot of memory to my head. That is why I was waiting for myself to get healed before I go. And the mother never called me to bring Mimi. She never ever called me to bring Mimi. Only for me to hear to social media. The thing broke my heart. I sent her a voice note. She didn't reply. And I know say there is fire on the mountain. I'm coming to the part why she is angry with me. I think that will be the final part. Thank you all for watching. Stay tuned. Wetin make me feel say Mommy Sharon dey vex for me, na be one, the GoFundMe. And let me tell you guys what happened. Sharon died on Friday. I was still in pain. I was getting calls as a Saturday, Sunday. I come decide to answer the calls. Wetin dey happen? First, it was Festina. Festina called me say he go like do GoFundMe. The thing was strange in my ears because we just lost somebody. They're talking about GoFundMe. I was like, Sharon no dey like all this kind of thing, because I remember when Mr. Ibu die, when they want to GoFundMe, he come dey say, "I want one we superstar. Omo, thing dey save you go, oya we GoFundMe." E burial one agbon. Eta we we no one say ya we burial, we burial. E burial na we celebrate now. We no wan celebrate. Our we we even egbon. So those na discussion. I come tell person na say, I for like maybe say we committee of friends gather ourselves, donate money towards this. Anything wey be public, I no dey like am. Sharon no dey like am. Na say because akwe dey, kazen koso ya dori go, akwe dey, ado we, e we Sharon ga igwan, we bu ado we, atota e wa dey ma no ni go nu e. Ugwe ameti aso finance, I no want those things for those children. I say, within we, because Sharon get friends. Sharon even us say, we yoma. Ima ye ge ge, we listen. I say, I can use our phone, gather everybody together. Let's see how we can raise money on our own without taking it to the public. Festina say, oh, yeah, Eria, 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 Tyler, Ima we nu wa well. Now, this is my own opinion. Before you know, Okpolo, Okpolo, I former wife wey dey Radio Emila, wey dey call Juliet Asemota, wey na she go dey spoil Mama Sharon mind against me. I no bother. That one still bring am come say he must do am. Ah, ah, he say as e dey hot. So now say wetin dey hot? How can you say as e still very fresh now, people would like to, I say, God, are you trying to use people's emotions to donate money towards the children? Now that I don't have a hand in it. Because when we now, I know what is English language. I said, but you can do it. I support you, but please, I don't want to offend my friend, even in death. I even ask her, where's the money going to? You can bring your account, you can do this. I said, but these children are not hungry. Government is paying them. We are Sharon's friends. We are planning something for them because I knew Sharon had plans for her children even before she left us. She told me, oh, she was already renovating her house. She don buy new, new things for her house. So she even tell me say she like to buy like my bed and wardrobe. I told her friend, say if time come, we'll rearrange the house for the children so that e go dey conducive. Then we go see how we go take open account for Mimi and the sister. If na 10 euro we dey put, everybody dey put every month till when they reach 18 years, we take am upon ourselves. If they reach that age, they fit go dey withdraw the money, they fit use am take do something for their life. This should be within us. 105 euro, but we say, 120 euro, I think every month. I say after the burial, we'll take them to the bank to go and see if we can open an account wey be say they no touch till they reach a certain age. That was my plan. So the woman said she must do it. It was getting to an argument and all. Why the friends go dey do video? I said, no, emi wa, emi no soon no yin ya we video. They tell me ma soon we video. And that video, na me even make that girl stop that video that day, because me no even know say she dey do video. Only for me to jam her for TikTok. Now, beg our friend wey dey call Lizzie, Lizzie, abeg, if you enter this girl live, tell her make she off this video. Na she take off am. Na Sharon brother by himself, na he tell the girl say, "See wetin happen." Na me send the boy go the house. Yes, to go help me bring Mimi clothes. Because Mimi was now repeating clothes in my house. I said, "Ima ede ma be record. Social media, why when was here? Gbe ba ma be record. E wu no jo no media. Always your way na we la vi pon wo gbon gun me." E the boy ya Mimi no mi e wo wije ni ana agbi na oni ma kan me. The boy wey dey phone to boy ya call e, I was say Sharon Yafe. He called me, he called many of us, and he was telling us, say, he was angry. I know, out of anger. Or Yahweh. He might do understand. So that should not. So the mother was not thinking, because the mother called me and she asked me, "Wo gi okpa me ajo wa when I we mo gi ere mommy. Iwe no do view pon." Then she come dey tell me wetin the boy do for the house. Now I say, eh? Now I call the boy, say, "Why you do like that?" The boy give me his own reasons. And I worry because when me, you know, a family matter. Here, agwa yi because mo vije akwa were, iya ve settle. Adoju we there. So sometimes, most times, oh, we ofo, ni gwan se we. Then, that is the part. If he say na me send Osamede and Golden to do video, na me send her son come house. So that is what she's thinking. And say I not support the GoFundMe. I not say make they not do GoFundMe. Me also, me and Sharon friends, we also get our plans to do something for the children. You get? And that thing na wetin go last forever. So I not stop anybody from doing GoFundMe. Whoever want to do it, to do it. But coming out to paint me that I must join, that is what I don't like. You can't force me. I must join. No. Na Sharon now you want help. So why you gonna want drag? That means you're not doing it genuinely. If you are wanting my own, and my own now you come dey find for inside, say I must join. Why? So and another part, wala wo ya gbon. E Sharon ma be no dere. E Sharon ma be no dere. Sharon gave birth. Sharon born for single man, young boy in his early 30s. Young boy na he born for. My beard there. Those two children are the only children wey the boy get all in life. And the boy is not saying that he's not ready to do anything for wetin happen. So now the family na never put the boy in. So all those blame wey una dey blame am up and down, say, "Hey, hey, this is," yeah, we all now pa eva we in water na sunu we gbe. Ma na pa eva eve sunu we gbe. So that is why I'm really not bothered. But I want to beg all of you. Wala wo wo. Sharon Igbi Maro. Because I see the way una dey bash her name up and down. Mona drop all these things. Let her rest in peace. Sharon was a loving person. Sharon no be person wey una dey paint and dey talk say, "A mother no, a mother respect." Sharon loved her mom. She loved her family. Even when be say things no dey right, Sharon had a forgiving spirit. That should be another video. I think that should be the last one. Let me talk about Sharon a little. Then I will beg all you presenters to please stop talking about her. Let her rest. Please, wala wo wo wa we say. So many things wey una dey talk about Sharon was actually wrong and false. So who be Sharon? Who was Sharon? Sharon was a loving soul. Somebody who had respect. Sharon had to work for where now, where, oh. For you, una wey dey outside, she no dey talk o. But for we wey be her friends, Sharon talk pass me. But na person wey dey like to live private life outside. Ekeni mana ni yen now. We tie Sharon no, a voice all loud is say. Sharon was a respectful child. No be that one una go dey talk say, "Omo, I mean, we enter must joy, we no die with you." Or ta must joy. Because, maybe you say side me, beg me, ni me ya cheat me, all the way, your own good o. I can, mothers, this is for you guys. No matter we are go through in life. Why you bona ya gbe for no, you bona ya si ekegbe. Omo vije kan, awa kan, awa gwi. Ave gwi ni ave dolo. But why je so, why dolo? Omo ni ga irule gbe ma be ne, why we ta go wasi mi omo. Why dolo? Ti Sharon case, he born baby new, he born November, December, ije ko e pa yo wa de December. Osio de la wa, or those take Osio from December to March. Osio ni wa gi tio wan dange fake friend, you know. DJ so no we no ku any. After one day or two, we me lare. Egwi. Erije me ya we mi. Iji me, erije me ya we. Ma wa gwi, ma bije me gwi, akama we ma bije me gwi. Ma gwi. But ma gwi no ni ma mi je me ale ba we ni edori. Almost to me ni dori e. But ije so, wa we wa gwi for ne, wa ti ti wa ni adori e. Eku wa gwe gbe kin. Eko no wa ya momo for 9 months you we ko wa na bi. What will not be the, why will it not be the strong heart in wa can do am again towards that child? So omo no do help ovi we vo e na, we do alele gwi ge vo gu bi yo bone. O si ayo e. No na mi wa la no si ono na nyu nyi me no mama na. Nyi mo ma ko no tan yo ve no. Any character no we possess one one we no ya ko ke ko to ade. E no. O si e wa ni je mo. O ke no wa ko ko mo se so that o ware even wa ko ke o do show we gbe manifest we gbe. So Sharon ma bie no piere. Oge wa bie na the first fruit ni the boy me. E mo na the first fruit ni Sharon me. E mo Sharon ma ka bie yo we de. O ma we bie no dere. The only two children ni the boy me. E na hina. You get? E na hina. So we Sharon we ti me. Kama me ge e Sharon we na mu yan ri wa. E me teva o teva o teva no e na we. Je, wa mu eri wo, wa mu eri wo wa, ona tai. And now if ye give o, or we be are man na wa. Oh yeah, Sharon te bie. Okay, ni be mo kengbe because me e government can kwe ni money pa. Ye man are for now because am I mo custody anybody. The case is still in court. So why you now? Because Sharon was young. It's not, Sharon is not up to 40. So I was thinking when Sharon wa wuni, how I will make, but that's thinking. But I don't have a say in it because in family here, don't where I who egbon ma we agbe. Amen. There was never a time that I promised Sharon give me nizegbe. Me a we oge agwa because we never wish that Sharon will go so early. Sharon had a lot of plans. So you not bringing me into it, it makes me my heart break. So why are you trying to bring me? Am I the only friend with Sharon? Sharon has a lot of friends. Why not bring them? Why is it me? Why? I don't want to be part of it. Let the family do their thing. Then I'll go and give my friend the last respect if I can go. Then Nigeria ya even more real. Now me go have the ticket to ya here because when the presenter kpaka we or we give me na one go. Igele go. He manage here. Saloba no ji go we me. You understand? So iya we family o we mi ni eme. Family o pa me, gbo pa me. Iya e family e right yan ni ke duty yan ni ke. But now, right now, e Facebook o ye egbo family egbo pa me ni Sharon give me, which is heartbreaking. Wala wo wo wa ki obore wo yin ya. You guys should let the family do their thing. Today here, tomorrow here, next tomorrow here. How can you? Ni e do gwan na we we do gwan. Ko we ni meje, omo no ma say 40. What are you celebrating? What are you guys celebrating? What are you guys doing this for? Are you actually celebrating that a young, vibrant, industrious, Sharon is very industrious or in their mind, very loving, caring mother left her little Mimi is just 2 years. So I say it was not even up to a month. Then you guys are, I don't understand. Then you want me to be part of it. For me, I still don't get it. Why you guys are doing all this? I'm still trying to fathom it. I'm still trying to dissect it. A young girl who is less than 40 is gone, and all you guys care about is money, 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 money. When the family is there, how many of you have reached out to the father's family? How many of you have done that? Have you done that? Have you heard from them? Then you want to put me inside. What is now my own? Wogi ogi me iyegbe iyotien ose ehi. So wogi me ido uvu. Why you guys now tarnishing my image to the extent wa no wa ibe tag ije me ogi ije me ogbo keke wa. Erije me wonu pa. Erije me ma wo na do rije me you we how? We ije me mudia no ma ya do wa na be do hie crime in wa. How you guys are terrible. Sharon, my Sharon will just, Sharon is crying where she is and looking at you guys because ema ya lori yobo na wo gara gbon wa gbe ya yese. Sharon ma gbe ma yese. We knew Sharon appreciated us. Sharon re na na appreciate him. Sharon can call me easy. Le like come ide ilakoni. Ilu la be ya de mi le ho e. Because I love to pamper her. I love to see her. I cannot tell you about the dining man. I love to see her eat. I love to see her happy. I'm always there to give her advice. And she tells me everything because she know that I will not stand on the wrong path. Or any. Sharon can. Sharon one of Binani Mewe. Sharon stands for me. So where the way me stand in Sharon, even at death, I will still stand for her. But I will stand for her in the right way. You guys cannot push me to do what I don't want to do. So I'm begging you, anybody can do anything. Me also, I have my plans. You have your plans. You can go with it. Please, don't add me. And please, guys, I'm begging you all, all of you presenters. Wala wo. Wage Sharon ewe. Runda we. The children will grow up to see all these videos. In fact, I'm even doing these videos because of the children. To know that their mother was a loving woman. Everything you hear on the internet about your mom is not true. Your mom is loving, your mom is caring, your mom is hardworking, your mom is the best mom anybody could ever ask for. So disregard whatever you hear from people. I was a friend to your mom. I know your mom more than them. So your mom is loving. Everything they said about your mom, I know that you guys will see this video later in future, was actually lies. Your mom was sweet. She loved you guys so much. And I know her pain now is leaving you guys. That is her pain. So we don't know wala wo. Wa gamu nana yoto. Any arrangement in Ogire in Ave home, I will let you guys know. But for now, walao. Wage Sharon, wage ewe, wa wesi. Thank you guys. Bye.